kihsohre. 1st April 2024, kangsi nyanya 10 AM. Khüdu atsiyo dangkhidangnang tushi deacon. Anyüh, atsüchiyu, Y Shirlimong, retired PP, Assam, Khila Signal Area, IC, Lisoro ko ashang. Müya, kangsi amüba anengse jünung, Reverend Tsipise. Münga, Abüdongba nengse, choir. Thüro, azengtacho khinung, VDD. Thanyüh, yunü, yuje lang throcheh, achorü, Reverend Chidung, Pastor. Keh, achangka dangkhidangnang amülung. Ihsanü nguchi dikeh kihchiki khüdu thsanung, kihchiki 82, kürübe anyüh. Amüi, achomang ko yanglilümnü chingnü liba, apüm michah akohbong ninglang liba amüsaiwa Tsingrang. Nyümong asite aro akang khikeh müwajücho nengdang, akhuti hila shibülungnü liba azazi ihrü apüm yudsi khüdula lasih king asoba lanü nü khyang anengse atichi ko ahichi amüla jüre. Ihrü roh-i chünye hiba nyümong khüro shirünung nengdang nyitsarü adrongnü dangkhidangnang liko. Ta limih nyübong ko wara baba khunü alaa tsü hiba kang anyüh sangkadala alimih la lirü nyitsarü adrong hütsü roh-i sü akang khutsiko. Shitselang akang atsauba la shemüsu lümchung nü tingke apüm ako nguba thali kulang longnung alongdi la shemüsucho. Ta asüme du kulang hilongcho. Ihrünü yusiti la yuchiko ko nguko. Hiri tsürü phamüling nü shikisho alongri apüm lanü khümcho. Ihrü la amichahba chingchang la chünye dashi künyangnü akang khikeh müwajüde nü ningala sere. Chünye langtinü tikehba kang 2024 kang leap year nyümong thsasangba roreba thüro dashi amülung kukhi ko nübi akangti lümchung nü tingke papa hiba nü jingte dangkhidangnang shemüsude nü amüi achomang ko yanglilüm ate ko lede. Bekhyah khikya kyo, nührünü khenyenung tsü müchochi nyesü, müyo nyesü. Alümcho khürü sharing thsanungba lile hütsüeko. Dangkhidangnangnü yingsoh nyere. Akhudiba, ihsa nyitsarü yangthsa, kangsi maybe ihsa resolution khüdu khüdu la külüpre. Hütsüeko atsiba kang New Year la nünü resolution külüpba, athungchi khyaba 2023 la ihnü hiri hiri nguchinungba. Adrongnü akoh münguchehba linung mii kohle. Nünü fail thsaba thsanung kohle. Nü yo athungchiti. Tanye ihnü hila yu khüdu yo yeba tsü Abdul Kalam, ihnü Abdul Kalam yo quotation hi khütang müire. Abdul Kalam president thsaku abi sobi ku. Abdul Kalam nü fail ko yoba abbreviation ba tsü fail, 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 F for first, A for attempt, I for in, L for learning. First attempt in learning. Ihsanü khüi amükoh nguba roba liro, hütsü tsü ihsa akang la, anyichoba khüdueba, mükoh ko konü, lung yanungba mah konü, hütsü ihsa apümnü nyichehnung thsatare. Bekhyah atsing khudiko, kamba kemilang kang sangre oshi khudiko. Parü yukhi yocho la, parünü mükünyangnung tsü, ipu chah tikehchoba, ipu yo yukhi du ihnü nührü te yonung. Kang khüdu ihsa, nührü roh-i, New Year la. Cheyelangtinü, shomang hitari tsü, atutinü, atu tsü New Year tsü, ih yongkha müyonung, aba, iyo resolution thsaba, nyanya khu tsü suroko. Ashibülung wünungba jingdi kyo rungnüm ko yade. Shangrü khürünü, hey, New Year nyangye ko, New Year nyümong e ko, nüsü hi yongthingnüba, ashete local tenü kehcho fa khüdu thiro jürebai. Hüta nyümong tinü ih yongkha müyongnung epü, ashungchi kheba nyangye tsü, fa khüdu thiro jürebai. Nühnü tu münguchinung epü nyingchonü hütsü akhudiba atsa tsü hütsü thsanung epü hütsü nyising. Hütsüeko, ih ashibülung wüko, phap tsü yoba wüko. Ini tuenü ih kang sot atsa khüdu lichoko, jingkham atsa lichoko. Ashibülung kula hütsü thübinü lala lideko. Ashibülung kula pümrübai. Adela yongkha tu tsü phap hiro yup mütongbo liba tu tsü lümchirübai. Ishim o tsü khütingting raro thsarübai. Ijingkham tsü khütingting rü adela mükana müsurobai, ashibülung kula tsü apüm mütsarübai, hütsüeko, ihnü atutinü la yongkha müyongnung epü, nyangye, hütsü nyangye tsü, ashibülung atsalanü, kulang lap, lap tibiba, ini tuerü azarü ashibülung, ro kumüchie denü, ila phap tsü thsangpaba, hütsü yongpümcho, hütsü roh-i tsü, iroh-i, resolution külüpba akülüp nyümongnü thsanyangba hitari ta thsanü konü hütsü yu khüdu. Ihsa akang la Bible la ihsanü thingba thesade yangthsarüti yola David hinü retrospect abinü nguchicho, abinü tu lümcho, abinü tu chocho, abinü tu nguchicho la asang hita lede abinü review thsacho. Ihnü choba, ihnü lümba, ihnü nguchiba hita, Tsingrangba künyangro mükünyangro, müyurü jingchoro müjingchoro, hütsüta David akang la, abinü hütsüta ihsa nguchiba hita, abinü lede yangthsarü yola ihnü Bible la khirochoba, David chah chiyikeba tsü, abinü hütsü, abi nguchi, abi chocho, abinü lümba apüm tsü, abinü review thsacho. Hütsüeko ihsanü hiba David yangthsa chah te nyichonü ihsanü sü. Hütsüroh-i ihsa akang saying kangni tsü ihsanü choba, ihsanü nguchiba, ihsanü lümba tsü khode review thsarünü ihsa parü yangthsa correction thsare ko hütsüta amülung la minü hütsüta amülichi chürore. Khode ihsa pastor banü, iyang phone thsacho Christmas program külüpba khanglang. 1st January nyangya program lanü yocho ko nungnü konü. Ite yode, ilasking la, Bible yunü khüdu ite, yuje khüdu lümchehsohcho ko ihnü hütsüte ati nührü te khi müthehsohnyüre. Libo shati mükyüba kih arüh mükyüla tsünü hita khichowüre. Hütsüba Jakob-nü Abüdongba te yuchümcho. Ih baba langla, nühnü ite zii ko ih tsungdi khang, ko tsuyongnung ko jingdi jükhang, ko iu kulang thali khümcho noro khang. Nü ih Tsingrang thsanung, hiba amüdhethsa lung khümba la, nü mübünung ko, nühnü jücho achang pilanü ihnü nü khyang thüre nohlüm jünung. English la, ta ihnü hita khire, "Then the Lord will be my God, and this stone that I have set up as a pillar will be God's house, and of all that you give me, I will give you a tenth." Konü Jakob-nü, chünyaroh-i, abi akang asiti kini shemüsuti de, Jakob-nü, hiba hitsü, yuchümchoba, Tsingrangba te anyingchota lichoba. "Then the Lord will be my God." Tsingrangba tsü, nü tsü ih Tsingrang thsanung. Abinü hitsüba, melang me melang tashi hiba yuchümba khetashi, abi lasih king abi yutsi apüm tsü, Tsingrangba tsü Abraham Tsingrang thsacho, Au Isak yo Tsingrang thsacho. Abi yo understanding thsatsü. Amba au yo Tsingrang thsacho epü abi yo understanding thsacho. Tanyi khode abinü Tsingrangba shiricho, akang asi khüdu külüpchicho, hütsütade abinü Tsingrangba tsü akhodiba, nü tsü I Tsingrang thsanung konü mükucho. Mükuba khanglang, Tsingrangba-nü, Tsingrangba te adesü abinü, nü nengdang asi pülongku, ihnü lede nü mübünung hiba jaka thsanungba, anyüu la hütsü abinü, Tsingrangba te nyingchocho. Asau la, abinü nünü jücho lüpcho lanü, ihnü nü khyang thüre nohlüm jünung, aba Jakob-nü nyingchocho. Ihsanü ihnü chünyang hila yo yoba tsü, tsingdhing yoba tsü, chakang kang 2024 la, khürünü chakang la iku thsanung epü achungchi khyapü linung e. Chakang, I gari khüdu la linung epü achungchi khyapü linung e. Chakang, ihnü tunang khüdu la nguchinung. Chakang la I sadi thsanung epü, khingkurü khyünung, mahkhang I khinung epü, achungchi khyapü linung e. Hütsü kyo kyoba, azikyah lanü, amülachi, nü pu khyünung, nü kukhi khyünung, nü anguchinung, atung nyingchoba lile. Tsingrangba khyang nünü tu nyingchoba liro. Chakang kang nengdang, chakang kang, Tsingrangba khyang nünü tu jünungba. Jakob-nü nyingchoba roh-i, chakang kang nü shiti würebai, shiti long atsirebai. Hütsüeko Jakob-nü la, nü tsü I Tsingrang thsanung epü nyingchocho, ihnü nü khyang amübükuh thsajünung epü nyingchocho, nünü jüba lüpcho lanü ihnü thüre la khüdu jünung epü Jakob-nü la nyingchocho. Hütsüeko ihsa Sangtamrü zati, yutsirüti, ihsa hila pümrü, chakang kang asi mütrarangde ihnü hiri, hiri, hiri nguchinung epü, achungchi khyapü, nü amüwanung chinung hila ro pümle, thanyang. Hütsüeko, thali thali ihnü yo yoba tsü, Tsingrangba khyang nünü tu jünung achungchi khyapü hila ro pümro. Hütsü yu khüdu, ihsa te chomichire. Ihsanü, achungchi khyüde, ihsa parü khyünung, ihsa parü family nengdang du achung thsare. Tanyi nünü, achungchi khyüde, lithro nengdang, yanglih nengdang, amülung nengdang, hütsütari nünü lümthing, hai, chakang la, mahkhang la, hiba season la la, hita hita nguchinung thsata leba, nünü achungchi khyüro mükhyüro. Mahkhang la, ihsa amülung la, tunü short thsaro, tunü mütsi müku liro, hütsü nünü study thsaro müthsaro. ninglang liba, akang liba, ihrü müwajübong, ihrü külüpbong Tsingrang, nühnü hitashi ihrü müwajünü khümcho yoba jücho nengdang, nü khyang anengse, ahechi, athichi amüla jüre. Uwa Tsingrang, ihrünü dangkhidangnangde, nühnü mülalinung tsü, nühnü mükhehchonung tsü, ihrü sumüze lao du sü likhang la ihrü khyang mülang pehjüng. Nü ihrü yola roze, ko ihrü kihchicho nühnü lalingjüng, ko nühnü ihrü müwajüng. Akang, bekhyah, kuthsi, hiri apüm michah nü Abüdongba Tsingrang. Nühnü ihrü khyang bekhyah atsa müwajüchonü, nühnü ihrü khyang kangsi hiro müwajüchonü, ihrünü nü nengse, nü hechi, nü mübüre. Ihnü ade Bible khinungba tsü Johan 14 6 lanü 7. John chapter 14, verse 6 and 7. Ihnü hita khire. Jisu-nü abi te lalingcho, lang yuje ko akang tsü Ih, Ih mükhuba süsü au yanglang müwücheh. Abinü arüh te yocho, adela nührünü Ih müdheko, nührünü Iu sü müdhenung. Ko adetinü nührünü abi müdhele ko abi nguko. Müsa. Ihsa te Tsingrangba yu khüdu khinung ako yunü la jo liba yuje lang throchehng hütsüba yu khüdu chah jükehba ihsanü Abüdongba nengla yu khüdu nyichonung mükapnung. Ihsa apüm nengla ihnü thalinü Johan 14 6. Tsuzarünü khütang tsü khikhu adesü thalinü Johan 14 6 tsü hiroh-i khinung. Jisu-nü abi te lalingcho, lang yuje ko akang tsü Ih, Ih mükhuba süsü au yanglang müwücheh. Abüdongba Tsingrangba yu thalinü Mathi 7 arüh 13 ko 14. Matthew chapter 7, verses 13 and 14. Akongsüm takhüm khu züdung, tunüo mümemi takhüm tsü müzatile ko hütsülang nüba lang tsü müla khüdile, ko hütsüla züdurü khütango. 14. Ta akang lang tükhüm tsü akongsüm, ko hütsülang nüba lang tsü atsae, ko hütsü ngurü aikya tu. Abüdongba yu, yuchirü abinü alaa müwajüng. Yuje lang throchehng. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang akang langi adrong khangthu yoba jole. Ako ihsa akang la tsü wünungba lang adrong liba la tsü sünüsü nü yadi mühle, yangthsaeko langnürüti, dikehrüti, papa papanü, hütsülang wüng he, hita thsang he, hita nguching he ko yorüba du mahla. Hütsüla khüiba langla nünü tsü nyüro, hütsüba langla nü jangjang throcheh ko tsünung. Hütsüba lang throchehnung, ako hütsüla tsünung tsü, nüpu nüpekyenü thongcheh, athongcheh khyünung. Nü sü yurü mah, nü sü kulirü mah, arüba pohki mühle, nünü müikyang yüpnung enge nü müsi. Nünü müikyang müpa müding nguchinung enge nü thsacho. Nünü tu thongchehrünang hütsüla nü tsünung ako nü akang linung. Hütsüeko, chünye Abüdongba Jisu Khrista yula ihsa te yoba tsü. Atsiba kang tu khüroi nü tsü rocho ako ngucho müngucho. Atsiba kang nü tsü rode nünü nyingchoba ako nünü dangkhidangnang dikehba tsü achangchicho müchicho, dikehcho müdikehcho. Atsiba kang atsa nguchichoa o amütsa nguchicho. Hütsü khodesü thali müronung shomang yarüp talungla khu tsibeko. Ta, chünye, thalinü, ihsa langnürü, ako hila, achehcho yu chorü. Alaa tsü yu chorünü, khütang tsü nohlüm khyako. Athongcheh atsa nünü khyaba, tsü hütsü chakangkang nengdang nülang thsanung. Hütsüeko, hiba langla, tsünung shulüm, adrong te anyüh. Bible la yo lile, ako hütsü ade ihsanü khiko, yujeba lang ko khüdu tsü arahkheh lang. Khütang yuje kyonung khüdu tsü. Khütang müzale, ako hütsüla tsü wüba tsü mümemi lang, ta lang khüdu tsü. Lang khütang sümsale, atsünung mütsa phamülinge, zingnü, ako zanü, ako longthongnü, mükangti lile, ta hütsüba tsü akang lang. Ko hiba asümsa lang la tsünungba lang nüba tsü Jisu Khrista, ako amüza lang la tsünungba lang nüba tsü amünyi mütsing Satan. Ako hütsünü mümemi yang no wünung. Hiba lang anyüh liba la tsü yocho roh-i nü mürucho khüdu nünü chakangkang throchehnung. Tsuzarünü ade khütang tsitsa khiko ako thalinü Abüdongba Jisu Khrista yula yoba tsü lang yuje ko akang tsü ih ako yo lile Khrista-nü apa lang adrong linung e ta yujeba lang ko achangchinü wüba tsüla ih tueko. Ako ih mükhuba iu yang süsü müwüchehnung. Abüdongba Jisu Khrista mükhuba iu yang süsü müwüchehnung. Johan 10 la hita yonü lile, ih tatie ako ih mükhuba süsü kuyunglang züdunung müko. Sürü ih mükhuba züduro arüh tsü afürü. Vendulanü, nyübongkhilanü, ananglangnü, züdurütie, arüh achang müchinung. Ko Johan 10 la sü, khütang tsitsa yo lile. Khailang wünyüro, tu nguchinyüro, Abüdongba Jisu Khrista langla tsürüti, abi te phamüling apüm changta yo, chünye tinü dikehba, hiba asümsa langla tsünung Abüdongba yunü ihsa te yore. Nünü Abüdongba Jisu Khrista te tu yoro. Ako Abüdongba-nü, nü te tu langla tsünung yoro. Hütsüla yocho nyi tsü khangla. Achangchi Abüdongba Jisu Khrista amüwanung la nü tsehnung. Khrista te aro tsehkhang la nü lang khütoi khütoi shu, nü nguchi khütoi khütoi nguchinung, nünü nyingchoba dikehrünang Khrista te tsehkhang la apüm tsü kohnung, nü mükyanung, nü müyangnung, mükhonung, künyang longpi. Nguchi khütoi khütoi linge abi te künyangnü akoh ngutsehnung Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Khode nü Khrista yola hiba yujeba langla tsehrünü, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü chah thapünung, ako nü kyarinung, nü sharinung, ako abinü nü tsehnung tsü nü ngasehnung alang mühle. Ihnü nü müicho, nünü ih müicho, ija aro liba hila bekhyah khüdu du thsapü, ih sobekhang lang münguta kangpehnung, ako nü sobekhang ihnü nü chopehnung. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba yujeba langla abi te aro tsehkhang ko Khrista-nü nü khüdubi thingyo bekhang la, Khrista-nü nü khüdubi müi bekhang la, Khrista-nü nü khüdubi abi kaküt la, abi wakha la thrayo bekhang la, abi müyota la thrayo bekhang la, khodesü abinü nü münüchanung. Bekhyah apüm la nü tu lümchehnung, bekhyah apüm la nü chomangnung, bekhyah apüm la nü müinung. Tunüo nünü yujeba langla Khrista te tsehcho khunü abinü nü münüchanung epü Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Nü tsüta apüm chikhinung, nü atrah aring phamüling bekhyah alongri apüm la abinü nü tronung, lümbanü lide, longri lide, phamüling lide, nü müpehjüba abinü shari, abi pakyang la nü wüpnung ako achangchi tsehnung epü Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Johan kehla khodesünü arüh sangreba khüdu ko sangreba anyüh tsü khidhingnungnang, Saint John chapter 8, verses 31 and 32. Achotsü Jisu-nü abi chah yudsirü te yocho, nührünü ih atoba nyikhang, nührü ajüje imonoe. 32, sangreba anyüh. Nührünü yuje tsü müdhenung ko yuje tsünü nührü nyüje kangsohnung. Amünyi yurü alongdi mühle. Tu nguchinung mütsa amünyinü tu yoro hütsülang tu tsehba ihsa langnürünü yochoroh-i. Abinü hütsü adela müyongnung epü nyingchocho ta atsa tsünü hütsü müdheba yingjong yaba atsaubanü ro apu amübükuh la pümnge hütsüba along müzi khunü müpümchehba wüpü thali ahi langla khimülachoe ako yuzi thsako. Tange sürünü yujeba lang tsü throchehba müdheba tsehrünü ayurü suro hütsüba yongkha yurü, mui yurü, amünyi yurü müthsanung. Tange Abüdongba Jisu Khrista yunü yuje tsünü nü nyüje kangsohnung. Sürünü hiba yuje la tsü mürero. Sürünü yuje cho tsehro, sürünü yuje cho jüro, sürünü yuje cho nguchiro, sürünü yuje cho Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh tsehro, hütsünü nü nyüje kangsohnung. Nyüje ko yoba tsü sü yurü mah, nü akünyang la atbachi la kang ayung akoh ngu tsehnung Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Kain-nü yuje mümübücho tsü Abüdongba Tsingrangba-nü, ai, Kain, nünü yuje tsü nguchire langla, nü tuepü zichüronungrü. Nünü yuje tsü nguchichoe langla, nü tuepü nü ni Abel tsü müpsehnungrü. Nünü adikehlanü yuje müchoko mah do. Yuje mücho nguchichonü athsangnyang chürocho Kain-nü. Akhan-nü yuje mücho nguchichonü abi kukhi tsuzarü apüm zeh lungnü müpsehpehcho. Hiba amünyi yuje müchosohnungba. Hiba amünyinü nyümong mükhu. Hiba kang ayung nü jümyale, ako hütsünü nü yingyale, ai, Akhan. Hita fangnü, hita nguchingnü, yuje müchola tsengnü. Aparü, tusü münguchinge nü lang, rangnü hita nguching, ako hita rangpang, hita tsangko Akhan münyi, Akhan tsazaba, Akhan khosohba, Akhan ko arüh kukhi shashanü, lungnü müpsehsüsohba, hütsüba akang ayongnü itu inung ta, nünü yuje thsacha tsü müre khanglang hiba yuje tsünü nü nyüje kangsohnung. Ijü au khüdu, ijü atwa aya khüdu. Akhan münyi, ijü chazeba tsü khangla, ijü thsacho lanü, kukhi shashanü. Lungnü müpsehnung, amünyi yang nowünung tsü, Abüdongba Tsingrangba rihlong chüronung, ako amünyi künyangnung. Asi azengtacho yang rode, Ananias ko Safira nyünü. Abüdongba Jisu Khrista khyang amübü, yuje mücho mübübü, anyübe trümbü. Ai, hita-i ko, ijünü iba apüm tsü hitoi ko, yuje mah toang, yuje, apüm tsü hiye, hütsülanü sobecho. Adesü thali roba, ani badesü ai, yujeba, nü jü ali iba tsü apüm hi mah-o, amübü tsü hore. Arahkheh la, yuje mücho be trümbü, anyünü nguchichonü, anyü hütsülanü sobecho. Yuje müchoba tsüba, yuje langla mütsüba, kukhi, akang, amülung, chokehchola ako atranung. Tange, khode ihsanü, ahi azengtachola, Noha thingrünang, Noha yuje chorü au khüdu. Tu tu yusi baba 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 ronge abinü Abüdongba Tsingrang chah thingcho. Abüdongba Tsingrangbanü abi te nguchinung roba akiza nguchi tsü müthümde, yuje cho nguchichonü, Noha khyanglangnü, nü au khyanglangnü, nührü kukhi khümchonung, nü atwa aya khyanglangnü, nü langnüba nü khyanglangnü, nührü kukhi nührü mülung khümchonung, Noha chahnü thingchoba ihsa chakangkang ayung ako ngu tsehnung Tsingrangba yunü yore. Thezarü akang. Atsa tsü phamüling baba baba kunu akang roko tange apunü rangchonü yuje chonü Abüdongba Tsingrangbanü abi khyang nguchinung nyümkehjüba du tsü yuje cho nguchi wüchonü Joseph-nü achangchi Abüdongba Tsingrangba künyangsohcho ko Joseph khyanglangnü arüh kukhi khümchocho ako Joseph khyanglangnü Israelrüti Egypt limih la akhümcho nguchoba ihsanü lede yuchire. Amüi san atsati, Sangtamrü, tsurüti, khütoi chünye, hiba amübükuh la ako hiba yu nyi yaro. Thela rünye kala, kukhi la, yuje müchoba. Aninü, anitpü te yuje mücho. Anitpünü, ani te yuje müchochonü. Palu kushirü apüm i khang pehpü. Kukhi la, zataba, adrong kang pehpü. Alongdi müliba suro, müto yale, apanü mah ta, yujeba langla mütsehchonü. Rangcheh rangyo, fücheh füyo, nguchichonü, atsanyang chüropü. Yujeba münguba thachi rümchi liba, kukhiti adrong lile ko. Thela nyükala atsanyang parade yo mütsarü, changda mütsarü, phamüling tirü lile ko. Abüdongba Jisu Khrista yula yochoro, yuje lang tsü nüjor thela nyükala, chünyenü, athongcheh khyang, ijela chakang la, yuje lang la tsehnungnü. Rangcheh rangyo, fücheh füyo. Münguchinungnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte tu yuje liro hütsü nguchi transparent. Khüdunü khüdu richeh ngudanü nguchiwünungnü. Yuje la müre ko tsü khanglang achangchi. Abüdongba-nü tore, tunüo Abüdongba Jisu Khrista-nü yo lile. I tu tsü yuje lang. I mükhuba i yo yanglang süsü wünung müko. Abüdongba Jisu Khrista yujeba chah tsü müreba ihsa tsehnung. Turü ko tsuzarü kala, chünye yuje müchonü jingba. Tsuzarünü turü rü mütsaba. Hütsü khunü turünü tsuzarü mümüi pehba. Yuje sü tsanyang pehjüba, alongdi müliba, kukhila, atuta, suro, mütoba. Tsuzarü so yüpchoba, adela aza yu müchonung, asüza müchonung, hita du tharang peng. Kakyako, müthoko, süba tu tsü atsa webo turünü chochoba. Sangtamrü, kukhiti la dikehko ko. Yuje müliba, tsuzarü ko turü kala. Khüdupinü, lurü amüla zaroba, yuje la mütseba, atsanyang jingkhangba lile. Yuje thsadale ko, yuje lang la tsehnung thsadale. Nünü, yuje lang chünye müthrocheh khang chakang kangsa. Atsiba bekhyah ro atsanyang ro tunung, ako hütsüla nü achang müchinung. Hütsüeko yuje lang throchehng, Abüdongba-nü joliba lang tsü khütang atsa, ako hütsü ninglang yanglichinünungba nü khyang jo lile. Kurümrü kala, aro lirü kala, yuje mücho, mümüi mütsümta, thsanyi tanü jingba. Langnürü kala, ayangrü yangrü kala, athsanyangnü jingba, yuje müchonü jingba, chünye ihsa limih, thsachi rümchi, alongdi müli tsiyale, hiroh-i suro khüdula, Abüdongba Jisu Khrista anyübi rochoe langla, amünyi mütsingnü nüba lang, amüza lang lang tsü shiyo khang tsinungba, bekhyah tu münu mühle, amüi sanü zati ihsa apümnü hiroh-i tu lede mülinung, nüchir thelanya lede mülinung, turü ko tsuzarü lede mülinung, kurümrü ko aro lirü lede kurümrü thsatu mülinung, bekhyah khüdu nengdang du nüchir kurümrü thsarüba mahla khüdu bila za benung. Yuje cho khüdunü khüdu müi mütsümtaba, chakangkang hi yangtsa külüpba, chakangkang hi yuje cho ako ngutseba, ako kupo ki tu mah ta yanglong jingnü, athsanyangnü jing, yuje müchonü jing, bazar langba, yuje mücho, khüdenangba, yuje mücho, limih apüm yuje müchonü jing liba chünye, yuje münguba yangse hose rachi khangba. Nyitsarü adrong lile, hütsüeko ihsa lithro khiyoti, ako Sangtamrüti, rong ihsanü yuje tsü müinung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, alirü, Abüdongba-nü müwajüba alirü ade khingrü, ako akhi amüdhe atsa adrong ngurü, nü kakyo lile, nü kula lile, nü alih adrong lile, tanye, yuje la nü ailümrü. Yuje la ailümrü, yuje chonung la ailümrü, arahkheh kyache kyayo chonungba, müle ai kyasi mülade, tsiche tsinungba müküpba, yutirüti akang, chünye yuje langla tsü tsinung, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm te yo lile, tunüo, ihsa akang hi just for a moment. Bekhyah khi kya tu liba ije münguda benung. Bekhyah khi kya tu liba ije thelanya münguda benung. Hütsüeko ang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, joliba, yujeba langla ihsa apüm künyang longphi, ihsa shitse lang hi tsü kanung thsalenung, ihsa nyüpa müipi, ihsa akang tsü tula khüta tsü yaro hütsü thingba, yuje tsü müinung, ata, bekhyah khu tsibeba, khodesü müthalinung mah do. Ade chünye nyümong hi thali müronung ere, hütsüeko Abüdongba-nü jüba, yuje la tsü müre konü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm mütsa kyo. Sürünü, hiba yuje la müreba tsüro, nü kyangnung ko, nü kutsüp ngunung ko, nü amüwanung ngunung ko, ako nü künyang linung ko. Atsiba kang müdikehcho apüm nünü Abüdongba chahnü hiba yuje tsü kyochoba tsüre tsü, kukhila, ala akünyang ta amüi ta, kukhila, ala longmi ta, ala akünyang ta la, kurüm kushika la ala amüi ta, akeh ta la, tsü wünung ko. Nünü yuje tsü müi khangla, yuje la tsü khangla, Abüdongba Jisu Khrista jingte, kang yere, Tsingrangba jingte, kang yere, tashi, tsü wünungba Israelrüti, thongchehba tsü rachide. Arüh arüh kala, yuje müchonü jingba, arüh arüh kala, nümo nütsanü jingba, langnürü nyümchoting, tunang khüdu nyümchoting, Abüdongba nyümchoting, arüh arüh kala müke mükhuda charoba, kang hütsütoi tsü wüba, anyingchorü du, Egypt limih lanü shemüsu, Kanan limih la züducho mahla, changkhang pehcho mahrang. Mosa minü müzüduchehcho mahrang, tunüo arühnü yuje tenü zazicho. Abüdongba Jisu Khrista tenü zazi khanglang phamüling tirü lenung. Ihsa apümnü adela Egypt limih pehjüko. Ayurü suro pehjüko, kang hi pehjüko, lümlong ahi pehjüko, nguchi ahi pehjüko, rong, ihsanü bekhulang liba, yuje langla tsü athongchi atsa kyo, Abüdongba jingte akoh ngu nohlüm atsa kyo. Khode nünü Khrista te tsüro, khode nünü yujeba langla tsüro, nü khodesü mükhalunung, nü lede künyangnü, nü phamüling apüm Khrista te yo, Khrista te changda tsünung tsü nü amüwanung thsanung, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü khakümnung rong. Yuje la ihsanü khakha müretanung. Yuje la ihsa lithro ko ihsa yudsirüti khüdu thsaba, hiba langla akoh ngu tsüwüde, chakangkang changkarode, atsiba bekhyah tenü ala akünyang ngu amüwanung la akoh ngu wünung. Kukhila, yuje tsü ihsanü lingnung chünye, akoh hütsü surosohnung. Ako ihsa apümnü amülung la hiba yuje tsü lingrangnung. Ako khüdunü khüdu yuje cho, ako ngun olüm mütsa khyünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte hiba yuje tsü müchasohba ihsanü ala ala kiti. Ije kala yuje linung. Ako ihsa kala yuje linung. Khüdunü khüdu chah lunglangtanung. Müsikyangtanung. Aparünü rokhonü ihsa tronungba mah, ihsa liba. Hila khütoi liro, hi tu troda wünung thsachonü. Ninglang yanglih wünungba tsü lang tsü samsale. Yuje la tsehnung lang tsü khütang samsale. Tangya Abüdongba Jisu Khrista zeh khanglang, nü künyang hallelujah thsa, hiba yuje lang lanü, nünü müzanyenung. Ninglang yanglichi nü ako nguwünung, yuje lang lanü tashenü. Yujeba tsü tu liro, nünü hütsü throchehng, Abüdongba Jisu Khrista rü, ninglang yanglih yang müwüsohnung shulüm, amünyinü adrongpi, amüzaba lang la tsü nü yingyale, arahkheh lang la nü yingyale, yuje kyonung ta hütsü mümemi nü würeko. Yuje tsü tsü nü te hütsüpü yonung ta hütsü asüba lang eko. Rong, yujeba lang tsü throchehng. Kukhila, thela rükala, tsuza rükala, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje cho ako ngun olüm mütsa kyo, ai, ihsa apüm amülichi khüdu nguba, ako nguwünung, ihsa müchangnü nü amanung. Ihsa müchangnü nü amanung. Ninglang yanglih wünung hi amüla mah ko. Ninglang yanglih wünung hi amüla mah. Yujeba lang throchehnung tsü amüla mah. Bekhyah apüm la nü thsatsünung amünyinü yingyale. Hiba atsa tsü kohchehnung Abüdongba Jisu Khrista jingte dangkhidangnang. Anyingchoba khüdu, yuje lang la chengedinü tsehnung nünü nyingcho. Abüdongba te yong. Abüdongba te yong. Tunüo hiba limih la lide, nü yuje la tseh wübüdunü, ninglang yanglih la nünü yochanung e. Ninglang yanglih yang wünung amüla mah. Yujeba lang tsü khütang saleko. Abüdongba Jisu Khrista yang ro. Yuje müla khüdi mah ko. Nü je thela nya nü mülanung shulüm adrongpi. Amünyinü yingyanung ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Yuje adrongcheh khyang. Abüdongba Jisu Khrista nü, nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki künyang longpi. Yuje lang la tsehnung mükap. Yuje lang tsü atsa lile ko. Lang tsü khütang atsa e ko. Zingnü mükangti lile re. Kukhila phamüling zingnü mükangti lile, longthongnü mükangti lile. Abüdongba Jisu Khrista nü hütsülanü kohcheh nü nü nyerere. Abüdongba nü nü nünung ko. Lang ayung Abüdongba nü nü nünung ere. Lang ayung abinü nü müngasesohnung. Nührü kukhi tunüsü yocho nyi yo rokhang la. Nührü kukhi tunüsü Abüdongba te tsehkhang la. Hiba yuje lang tsünü achangchi ninglang yanglichi nü nünung. Amüi sanü tsüti. Nührü kukhinü kang Abüdongba khyang khakhuche chope. Khakhuche chope, khakhuche chope. Ninglang yanglih müwüchehsohnung tsü amünyinü rotanung ko. Khrista te yope, Khrista te yope. Abi achomangnü nü yingyale. Abüdongba te yo. Khrista te yo, nü phamüling Khrista te yo. Nü lang atsa, nü lang tsü khütang mürürale. Tangi Khrista nü nü sharinung. Khrista nü nü tronung. Nü lang amürürü apüm ihsa kangsohnung Abüdongba Jisu Khrista nü. Nü lang ihsa kangsohnung Abüdongba Jisu Khrista nü. Jisu Khrista te yo. Ro, sanü tsüti ro. Abüdongba te yo. Abüdongba te yo. Abüdongba te yo. Khrista khümki pohki khakhuchecho. Koyurtinü khitsayade khakhuchechang Abüdongba te yo. Atsiba bekhyah roh-i adela ta mülinung eba nyingcho bengnü yobeng. Abüdongba-nü nü tsütare. Nü jüthre lanyü lasih khüdu kangsohnyüre. Nü jüthre lanyü lümlong khüdu kangsohnyüre. Abüdongba langla tsü sohnyüre. Abüdongba langla tsü sohnyüre. Tsuzarü ko turü kala amüita akehta. Amülung baba la amüita akehta. Yuje la tsü sohnyüre ko. Abüdongba te yong. Abüdongba te yong. Hiba amübü changkaba. Kang ayong Abüdongba te. Yujeba langla tsünung. Anyingchotaba atsa ade kyonung nü. Ade kyonung, ade kyonung. Abüdongba Jisu Khrista nengla. Ninglangrü müwanung la ihsa tsünung. Ninglangrü müwanung khyaba kang khüdu thsanung nü. Hiba kang 2024 hi. Nührü kukhi nührü mülung nengdang amüwajüba kang khüdu thsanung ko. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki. Künyang longpinü münü. Mütozah tro, mütozah tro. Abüdongba-nü tro. Ihsa müchangnü khakhuchehchonü dangkhidangnangre.